King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Peter and Aurora Turla, Rodolfo Cuenco, Gosum Dulay family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Jonathan and Christian Salonga, Cherico Stephen Salonga, Joseph Alfred, Mahel and Abelina Salonga, Cuenco Borlongan family, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Stupin, Dave and Maricon Stewart, Brian and Marlene Later, Bobet and Lenny Cruz, Sikat Almario family, Consuelo Mendoza, Baby Dare, Adolfo Garcia, Manuel Epipania, Doc Michael, Lisa, Jaime, Melchor, Clarita, Victor, Vency, Ryan, Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago Tantenco, Joey and Alberto Tantenco, Marilon and Rex Responder, Santiago family, Pangan family, Eric Dutz, para king makapasubaling kayaduanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick, and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apilwar, Jesus Tayag, Reyna Angelet Halili, Ralph Galbier and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Ched Alfonso, Marcelina Deomar, Ivy Ashley Hinro and Adrian Paul Santos, Nel Arlene and Ferdy Nuki, Frederick and Jane Castro, Junsen Paul, John Patrick Pasion, Leo and Chris Charing, Irene Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine, and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Juan and Maribel Kayanan, Jeffrey and Mercy Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Bong and Hanmin Bineves, Patrick, Henina and Miguel Rivera, Kylie and Jas Cinco, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ira Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Mike and Melody Yung, Joseph and Mary Hazel Valentino, Joel and Emilu Di Giacomo, Carlene Cruz, Ruth and Leo J. Tay, and Marty Erickson, Eliser and Edmond Ramos, Arnold and Manuel Kayanan, Brian Datu, Adrian Malbar, Amilu Nicdao, Larry and Grace Cuenco, Renato and Grace Renz, and Rain Mercado, Jimmy Cuenco. Special intention, George and Flora Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, Shikel and Shirey Tambalo, Sharika Tambalo, Ariel and Aaron and Paul Sanchez, Arnold, Yvette and John Sales, Dolor, Heidi, Lutgarda Sanchez, Elida and Iris Sales, Bethan and Doc Sales, Krypton and Edna Sales and family, June, William and Nasser Rain Sanchez, Louis, Joyce and Kian Bancolita, Christopher and Aisel Bansil, Pete, Seni and Kristen Manlugon, Chase, James, Madonna and Lucas Manlugon, Lester and Janice Manlugon, Daniel and Corinne de la Peña, Ailey and Ethan and Estela de la Peña. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Cherry Cruz, George Inco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Caninero, Florencio Lozana, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Ori Topstein, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Apung Ustag Wanlao, Behata Caninero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Aiza Suarez, Feliciano Castro Jr., Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Cheryl Ligala, Obenicia Rivera, Annette Laquindanum, Dominga Barbo, Len Castro, Elfeda Monipor, Mariana Lapid, Claire Lapid, Salvador Mina, Clarita Gosum, Villa Jean Pineda, Agido Sahagun, Arsenio Inco, Josie Inco, Carmelino Giao, Fernando Danganan, Lydia Giao, Irenea Kiambao, Angelo Sofia Romero, Princess and Baby Serrano, Maribel and Niano San Juan, Karen Salalila, Susan Santiago, Vicente and Juanita Regala, Romeo and Nenita Cruz, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Sonia Bea Aquino, Encarnacion Mateo, Eliseo and Laura Medina, Maria Alexis Ocampo, Maria Cristina Francisco, Cristina David, Isabelita Ocampo, Epipania Liangco, Melchor, Jaime, John John and Reynaldo David, Angelina and Victor, Myra and Martin, Joey and Nereo Tantenco, para king kapayapan ding kaladua di Iluminada Lopez, Eustaquio, Para pu karing kaladua ra ri Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Among Jess, Lourdes, Ernesto, Corazon, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Crisanta, Roxanne, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior, Modesta, Erlinda, Fulgencio, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Benedicto, Arsenio, Maria, Alfredo, Mario, Maria, Miguel, Juliana, Among Damaso, Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Maria, Pablo, Lucina, Ruben Senior, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Andres, Anastasia, Maria, Dionisia, Catalina, Jesus, Melanio, Felicidad, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Loreta, Julio, Julia, Florentino, Antonio, Angel, Amparo, Hemilcar, Medalia, Rene, Rosario, Belen, Flora, Leonila, Constancio, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Ising, Lito, Julian, Oscar, Nicole, Ben, Let, Lina, Jerry, Gilbert, Boy, Carol, Agustin, Angelita, Ronel Lopez, Perseveranda, Micaela, Ruben, Isabelo, Pekson, Juanito, Gloria, Conrado, Marie, Damaso, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Dolores, Dominador, Dominga, Eduardo, Raquel, Primo Kayanan, Esperanza, Eufrosinia, Parico, Gloria, Leonila, Bansil, Nariso, Carlos, Marina, Jose Senior, Filomena, Edgardo, Nazario, Miguel, Pasensia, Ernie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Humbilina, Pedro, Dominga, Ernesto, Milagros, Catelina, George, Gregorio, Mylene, Magdalena, Zoilo, Cathelina, Berta, Marivic, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabelia, Wilfredo, Salvador, Beatriz, ampo i Juan. At para pu karing anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang alang makaganaka karela. Tahimik pu tamu saguli, anting pamagsadya kaniting banal a misa. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la saguli ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan niting misteryo ning kekang pangakabus, isadya mu ke sana para king bieng alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ding apostol ampo ding makatua, kambe ning mabilug a iglesia, pikayari dang padalang mapilan a kataung pekakatawan da, a tuki kari Pablo at Bernabe karin Antioquia. Pinili do ring aduang kataung kikilalanan da ring kapatad. Ila pin di Juda a mayayaus Barsabas ampo i Silas. Peparala de karela ing makatuking sulat. Ding apostol at ding makatua a kekong kapatad, payabut da ing karelang komusta karing sablang kapatad a lahing paganu a manuknangan king Antioquia, Siria, at Cilicia. Miras kekami ing balita king ding mapilan a kataung ibat kekami keni Jerusalem, detangan da kayu at ligaligan da kayu't kilwan a isip king karelang pamagsalita. Makanyan man, deti ala lang kapaintulutan a ibat kekami para daptan ita. Uli nita, mipulung kami at pikayari mi ing mamili keng pekakatawan mi at itubud la kekayu. Deta lang kayabe da ring pakamalan ming kakaluguran a Pablo at Bernabe, a e pasayang king bie susuyu ra king Ginu tang Jesucristo. Titubud mi la kekayu, uli nita, ri Judas at Silas, a munye patutung personal karing bage simbitla mi na kaniting sulat. Uling kaburian ning Espiritu Santo at kasanmetung na kami kaniti. King e kayu mirinan aliwa pang tuntunan, labis kareting makatuking tutung kailangan. Manginlag kayu king pamangan a meyampang karing dios-diosan. E kayu mamangan daya. E kayu mamangan karni da ring animal a pete rang e peparayan. Dumayu kayu king sablang manawang. Panginlagan yu ngan iti, at e kayu milisya king matulid. Adios. Pepalakwan do ring tubud at tinaglas la king Antioquia, karas karin tinipun do ring sablang alagad, at binye re karela ing sulat. Inyang abasa de iting sulat, miragdagan la tetagan a lub king kausukan a daralan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu, dalit kung kapurian keka busal ding sablang bansa, o Ginu. Ulitan taya pu. Dalit kung kapurian keka busal ding sablang bansa, o Ginu. Lubus keng keka manalig, o Dios. Dalitan da ka't purian. Migising ka, o kakung kaladua. Migising ka, kakung Alpha at Lira. Pati aldo, gisingan ku na. Dalit kung kapurian keka busal ding sablang bansa, o Ginu. Pasalamatan da ka, o Ginu, arapan ding sablang tau. Dalit kung kapurian keka busal ding sablang bansa, uling ing lugud mung e kukupas, miras banua, at ing kekang katapatan lalagpas karing biga. Dalit kung kapurian keka busal ning sablang bansa, o Ginu. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, iti ya ing utus ku, mikakalugud kayu antimo nung makananu ra kong liguran. Ala nang lugud a migit pa kesa ketang idaun ning metung a tau ing bie na para karing kakaluguran na. Ikayu kakaluguran da kayu nung tuparan yu la ring utus ku. E ra na kayu ausan alipan, uling e na balu ning alipan ing daraptan na ning panginuan na. Inya inaus da kayung kakaluguran, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. E yu ku pinili, nune aku memili at tinuldu kekayu, ban lumual kayu at pasipamunga karing bungang manatili. King uli na niti, nanumang aduan yu king Ibpa king lagyu ku, ibie na kekayu. Iti ya ing yuyutus ku, mikakalugud kayu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ngana ning Ginu, ausan da kayung kakaluguran. Kakaluguran. E da na ko tuturing anting alipan, ali. Uling ausan da kong kakaluguran. Ninu at nanu ya wari ing tune kakaluguran? Kapilan mu asabing atin kang tutung kakaluguran? Isip-isipan ke pu ini, anyang aganaka ko ring adua kung kakaluguran. Panupaya yu pu, kuwentu ku la. Ing metung pu, i Ningning, akilala ke ketang mumuna kung diling parokya. Maralas makipangan ku ketang bale nang Ningning, abe ku ring pengari na, ampo reng dakal nang kapatad. Neng kai bung gatpanapun, mipagkwentuhan kami mung alang katuturan at aili na keng aili. Angga pu nyang midistinu ku aliwang parokya, angga nyang miras ku keti, neng kai akakalinuan ku neng i-text i Ningning. Neng kai yaman mangalinua neng mangumusta. Akalinuan ku neng birthday na, birthday nang tatang na, yang atatandanan ku uling ka-birthday ke. E ke man agaganaka neng kai, e ke man kukumustan, at yaman, e na ke mikit, malagad na mu neng mikit kami, malagad ku nyang papasyalan, at e man mangumusta. Pero potang mikit kami, balamu napun ke pa mikit. Potang mikit kami, alang pamanyumbat, e na ku man susuatan, obat e mu na ku ti-text, obat kelinuan mu na ku, obat e na ka dadalaw, ala pung makanyan. Potang mikit kami, ngaku pin, balamu napun ke pa mikit, kaybat kwentuhan na naman, makatula at manyaman a pamiyabe. Ing metung pung maralas gaganakan mi, anya pung prumerung magsimbang bengi ku king baryu da. Ing ebanghelyu kanita atatandanan ke, retang makabang lagyu deng pipumpunan nang Jesus. I Abraham, meging anak ne i Isaac, Yashak meging tata neng kai, kai, ano, karakal a lagyu. Kaybat keng homilya ku, memie kung halimbawa karela, ngaku, halimbawa, itamu man ating makanyan, Mariang Magkuahu, ngaku. At megumpisa lang gigigit deng tau. Kaybat atin yang asawang Juan a sasabung, aku, meging masikan ing gigit da. Kaybat atin lang anak Bertang Maindredos, ngaku. Talagang mesikan nang mesikan ing gigit da. Kitnan ku la bakit, obat maili ko pu, ala naman makatula keng sabian ku, ngaku. Kaybat e da apigil, ngara, amo, ngarang makanyan, atin ke pung makanyan lagyu kening baryu mi, Mariang Magkuahu, asawa ne Juan a sasabung, anak ne Bertang Maindredos. Sinagalpak ke ngan maili, 15 minutos e mi asundu ing misa, maili keng maili. Mituknang na sana, anyang biglang tinalakad metung a matua at ngana, "Among, aku pu'y Mariang Magkuahu," ngana. Lalu keng sinagalpak at simay. At 30 minutos e mi asundu ing misa, uling mesakit ke atyan, maili nang maili. Neng kai pumikit kami, yang kwentung babalikan mi, pare-parehu, parehu mi neng balu, pero maili ke pang alang tuknang. O iting metung kakaluguran, maniwala ku. Anggang yang ya ing kwentu, masuelu kayu at matula kong makaramdam. Anggang maluat na kong e mikit, alang pamanyumbat, balamu napun ke pa mikit ningning. Kadua pu, i Arnel, mekaniku ke pu anyang bayu ku pang pari king seminaryo. Ing saken ku kanita, metung yang jeep pipitsugin, karag-karag. Istu pin neng kai manabu ku tsinelas keng lalam, uling busbus ne itang, nanu ini, itang yeru keng lalam, mitmu neng kalawang. So, i Arnel pu ing mekaniku ku. Maralas papasyalan ke, dadala ke kaya ing jeep, ba neng ayusan at payandaran. Neng kai pin, uling misane ne yata ing jeep kaya, start ke ing jeep, e ya mag-start. Anggang nang gawan ku, e ke apayandar. Ausan ke i Arnel. Daratang ya pa mu i Arnel, akit ne mu ing jeep ku, mag-start ne. Siguru uling misane ne kang Arnel. Balamu ating doktor makanyan, akit na ka mu, galing ka. So, makanyan pu ing kas nang Arnel. So, kaluguran ke pu, yaku pang mengasal kaya, maralas ku naman ketang bale na, mipagkwentuhan kami. Minsan pu, atin yang pepa-bless kakaluguran i Arnel. Pwede meng dalanan ining kakaluguran ku, ngana, mete ya. E bengi na pu ita anyang maus ya. Kaybat tutuking aldo, munta ku Manila, uling atin keng retreat karin. Aku kaya, Nel, alanganin nang oras, mamako ku pa mung maranun bukas. Masakit aku. Ali, ngana, pasyalan mi mu, ngana, uling kaluguran ke. So, mimua ku pu, balamu e na ku aintindian nining kakaluguran ku. So, e ku man sinabi kaya, anggang mapagal, pisyalan ke pu ining mete, binindisyunan ke, kaybat na nita, e ku ne pekisabian i Arnel. Mimua ku kaya, e na ku aintindian, ngaku. Pilan banua pu itang e ke ti-text, e ke pakibatan, ala na. Uling migtampu ku kaya. Pero ya pu, patuloy ya pa rin mag-text, patuloy na kung kukumustuhan, anggang nyang miras ya Canada i Arnel. At karas na Canada, alang tuknang na ku pa rin ti-text, pilit na kung kukumbiran, pasyalan ke Canada. Kaybat na ning maluat a panahun, 2 years ago pu yata, pisyalan ke rin Canada. Kadugpa ku karin, e pa pala karin ing balen na, marayu ya pa, sake ku pang another eroplano. E la na kung ticket, seli na kung ticket, ba ku makapunta keta kaya. Karas ku karela, balu ye pu itang kasebian, sidya ne ing red carpet kanaku. Talagang tinggap na ku keng pibale-bale na. Keta ku pang pekamasanting a kuartu, kena na king bale. Minyad yang leave, aldo-aldo lulual kami, papakanan na ku, nanu ing anseling gamit para kanaku. Kabalik ku keti, minta ku karin metung mung bag, kabalik ku keti, adua lang bag ding daralan ku, uli da ring mialiwang binye na at pepadalang arnel. Metung ya pung tune kakaluguran, anggang migtampu ku kaya, e na pinansin ita, kakaluguran ya pa rin menatili kanaku. Ita pu siguru ing amanuanan ning Ginu, tinuring da kong kakaluguran. Ing Ginu makanyan ya mu naman, anggang e taya pupuntan, anggang kakalinuan taya, anggang e taya man aganaka, nen mung Domingo karin taya aganaka, potang pasyalan taya, balamu napun ta pa mikit. Ala kang damdaman kaya, nune matula pa rin makiramdam kekatamu, anggang yang ya ing pakisabi tamu at panalangin tamu kaya. Matalik yang kakaluguran. At kadua, anggang magtampu tamu king Ginu, anggang mua tamu kaya, anggang pangutnan taya, anggang e ta na bitasang munta kaya, ing Ginu, ala yang tuknang makipagkaluguran kekatamu. Ya e sasakit lub kekatamu, nune matula na katang tatanggapan at luluguran anting tune kakaluguran. Amen. Amen. At sana pu manakit tang makanyan king Ginu. Ali itang maging kaluguran, ali itang itamu sana, aranasan tamu ing pamikaluguran na ning Ginu. Itang e ta sasawang pupunta kaya, anggang yang ya ing panalangin tamu, anggang yang ya ing dadaing tamu. At makipagsalita ta kaya, e anting Dios, e anting Ginu, bista man tutu ita, Ginu taya. Pero siguru mas masanting, buri nang daramdaman, makipagkwentuhan tamu kaya, anting metung tamung tune kakaluguran. Nandin pu, pisyalan da ku reng aduang kakaluguran ku. Madalas potang papasyalan da ku reni, manyad lang pangadi. Uling atin yang cancer ing metung, uling atin yang bayung ampun ing metung, maralas manyad lang pangadi, maralas bubuklat da ing problema da. Pero nandin pu, aliwa ing dahilan obat minta la. Among ara, kumustan da ka mu? Ilang mangumusta ngeni. Uling sigurung ikit de itang video, medismaya la, balu da meistorbu ku naman. So ita mu pu, kumustan da kayu mu? Kaybat mipagkwentuhan kami, maluat a nakanyaman a pamagkwentuhan, at anyang makola pu, madalas pabindisyun la kanaku. Madalas bibindisyunan ku la. Nandin pung tinalakad la, bayu ke mako, Among ara, munta ke king Birhen, pagdala mi ya pung rosas. So minta la keni, dinaun do reng rosas keng Birhen. Kaybat e ku pu balu nang milyari kanaku. Bayu la pu lumual pisamban, ngaku karela, ikayu naman ing mag-bless kanaku. E ku pu migaduang salita, aywa ya mu, ngara. Dinuku ku karela, pinatung do ring gamat da kanaku, at penalangin da ku. At anting tune kakaluguran, talagang taimtim la pung menalangin, penalangin da ku, binindisyunan da ku. Kaybat na nita, likuan da na ku. Makanyan la pu reng tune kakaluguran. Na potang very down ka, malungkut ka, balu da, balu da. Munta la at anggang kumustan da katamu. Pakiramdaman ye pu ing Ginung mangumusta kekatamu ngeni. Anting kakaluguran, bibindisyunan na katamu. Amen. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-birthday, Myron Roque, Kyle Jarrell Roque, Romilyn Santiago, Billy Ray Santiago, Leonora Dane, Hazel Bansil. At para pu karing kayaduanan da, Riseli Lanuza, Henry, Angel Salas, Elorde, Lolita, Wilma, and Jim. At para pu king kapayapan da ring kaladua ra ri Aching Lai Salas, Rosario Ledesma, ampo i Monica Castro. At para pu karing apostolado ning panalangin, para karing familia tamu at ding intensyon tamu, tahimik tala ngening ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, tune kang kakaluguran kekami. Papanitilyan mu keng kakaluguran keka, at saupan mu kaming lumapit kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ginung Jesucristo, king bunduk ning Kalbaryo, mete ya para kekatamu. Anting bamung Kordero, mete ya ban kekatamu, lugud na e mu nanu. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mete ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mete ya, kayabe taya pa. Jesus ya ing Paskua na, ing bayung balayan na, ing talami na unia. Bayung ibat kaya, ing Dios yang babie na, e ganap alang angga. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mete ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mete ya, kayabe taya pa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O mapamakalulung Ginu, papagbanalan mu reting ain at bustan mung ing espiritual mung sakripisyu, gawa na keng alang anggang ain keka, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, anyang i Kristo meging talapagligtas mi ya. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na lang Jesus ding kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding kekang kaparian at ding sablang Kristiano mabilug a yatu at ding sablang tau nula man karin, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing pangahari mu, mipamintuan ya ing lub mu. Keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding kasalanan mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Ikayu namu, ikayu namu, ikayu namu. Ikayu namu. Ditak mu pung kapabaluan, ausan mi la pu at paganaka karing senior citizens. Nung pwede la pung mag-fill up form, palista, maski kening opisina, para pu makareserba na lang bakuna para kekatamu. Ulitan ke pu, deng seniors. Nung pwede la pung mag-fill up form, palista, maski keni mung opisina, ban kanita, mabakuna tana pu ngening daratang a mapilan a aldo. Salamat pu. E na ko pu tatakut, e ko mikakunu. Balu ku ing para kareng seniors, AstraZeneca ya, e ya Sinovac. So, ita pu. Kaybat kadua pu, fiesta bukas San Miguel, atin pung misa karin, kaybat magsadya la mu naman para fiesta da ngening daratang a Domingo, ing Santa Ursula ampong San Agustin, kaybat magnovena yang 9 a aldo ing San Juan Nepo para fiesta na mu rin pu. Deta mu pu, dakal pung salamat. Talakad tamu. Para king tauling panalangin, ganakan la pu at panalangin deng meging matalik tamung kakaluguran. Na ingatan no sana ning Ginung Dios, lalung-lalu na pu ring familia tamu. Para karela ngan, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya. ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.